Hello, hello. So, tiyo man dito, kita tiyo man iti reaksyon tiyo, iti magbangyari dito, Philippines, kakuno da. Philippines. Kat tiyo man ti reaksyon tiyo, kat data, iti DSWD nga tulong nga student assistant. Malpas dagitoy. Okay. So, bugbuyak ti jay nangyari jay panagibulong na ti student assistant kan jay parang interview na kini Erwin Tolfo, secretary ti DSWD. Kat dito tirigat na ti Pilipino nga ito oray niya ti aramidem talaga nga lumuwar talaga ijay dagi ugali da ya attitude da nga nagalas oray mat kiti oray ti ko sa bali nga lugar oray mapan na tapurod kat isulat tayo tugtugod da jay mentality da nga jadi aya awan ti discipline. Number one nga pagkapsutan ti Pilipino nga talaga disiplina. Malay po, di na pang kami ya Korea kat kasya ay sos. Pilipino lang iti nagtangkad ti ulo nang andang mo tag ang kamo andam ang kamo no makawat na ti sao wano talaga nga mumda nga talaga nga andang kumbaga kat kuna dangag pila na kat awan ang dangag pila dapat na kiti datu mga magindo na lang ito nga nagalas katata dahil tamang mangyari ti DSWD yung first time mo man nga nangyari dahil kat siyempre yung first time nga talaga kat ti talaga nga medyo ala kumagay kat experiment lang niya yung first time talaga kasi mangyari ngam tirigat na mo man inkwada nga per area kat ada dagiti designated nga lugar nga pakaibunungan ni iti student assistant kasi mo piman ti kunan ni Erwin Tulfo nga sa balimot iti Capital Region sa bali ti Cordillera sa balimot dagiti Daduma ngam tirigat na mo piman kat yang Manila mo napandamot aminen ore mo dagi siyempre inkwada mo piman nga jay taga ijay lang ya sidag ijay isu iti maikan iti student assistant jay lang mo ti kuana diay ngam amo pa iti Pilipino ta handa unay nga makawawat ti sao ore siguro na explain mo ti talaga nga plain and simple nga kunada ti tattao handa nga maawatan lata ti ti kumbaga kat di panunod kat kanya mata kat kwarta nga talagan iti ada di panunod oh hindi na pila anjay iso nga siyempre piman talaga nga napan nga magulo ta iti expectar nga piman kat ni nagadumot ti tattao kat ti lang may kan ijay kat some parts lang iti district iti Manila pati ko na namot piman nga per area mo kat adati may ni adati time nga may pan iti student assistant tam tinangyari na pandamot amin nun dapat yung mga ibaga nga awamot pagpliti mi nga agsubli inya laki ti mo ten at ti ko na lang dayta student assistant ang sa bali ayuda dahil takat student assistant kas lang nga
Talaka nga kumbaga ket iti elementary, ti pagkamok ti elementary may kan iti 1,000. Naitaket ang nga paggatang iti TV, ang nga paggatang iti ang nga pagbayad iti bill, uno paggatang ti kumkumpormi, naitaket kasanga kunan ni Tulfo Piman paggatang na kasanga nga tumulong lang nga paggatang dati notebook, libro, Crayola, ang dagitada, so lang dagiti pakausaran na itong orga student assistantan nga ang may bilang niya pagplitiyo nga agawid ano ang may bilang niya pag bayad yung tibil ano niya taran pang usaran niyo pag tungits nga diya student assistant lang na ita tinidigat na dagiti tattao anda nga makawawat stamot nga talaga kit diya basta no ada ti bunong-bunong nga kasta panggap ti kwarta-kwarta may warwaras tatataon damon namo tagpanunuton nya Filipino mentality handa nga mo tagpanunuton nga kasjayan pandagpila latan ket ada pi man di comment na di kitak dagi komento dapat tay magbagada pi man nga might no equality eskwelahan madamot pi man pagmayatan na di ay ta syempre dagiti dadumang mo pan makipilpila ket andamot nga talaga nga jacket dalang ket mapandalang iya makipila ta kung makaala lang ti kwarta di lang mo ti purpose dagi an dapat nga dagiti daduman damot nga eskwela ket apan dapat makipilpila dagiti dadumang mo pi man no ta syempre dito student assistant para kadagiti talagang ubing ulo pamilya nga talaga medyo agkurkurang ket syempre amot nga exempted mo tunon ada kita gis eskwela mo iti private mo kuno dagiti makuna nga dati kaya dan ta syempre damot kaya da nga rod ang kay mo tunon nga panmot ang kay mo tunon apan mo makipilpilaan kay syempre para kadagiti kuamot dagitadan dagiti para kadagiti talaga nga agkurkurang kunada But kung nadapiman nga may met no ikot eskwelaan. Sa bagay, no panpanuton mo piman ket ikot eskwelaan at least ada jo ubing ijayan nya. Ada jo ubingan ijayan mabalinan nga ituddan. Makita da nga talagang dahil niya ket eskwela ditoy. Kung di problema da madagiti principal ko teachers kung tirigat na mo ti may sang napansin ko tangay ket ada dagiti ket na nga mang sabotahe kas dayta mupay man dagiti tattao nga gana tatakot handa nga maka kuno da ket handa nga maka-move on mupay niya talaga klase ti mentality dagiti nga tattao handa nga maka-move on handa nga mupay ket siyempre piman iti gobyerno aramidon na mo't piman iti kabalan na karkaron ni Bongbong Marcos tay sumot ti napili siyempre in the first place aw mo ti magbalinteo ta isumot ti presidente tayo kaya tayo manunusan ket isumot ti presidente tayo ket niya ngaron madimisula ket isumot presidente as long at importante mo di ba importante dita ket aramidon na trabaho na right approve at least importante di dapat talagang aramido na iti trabaho na di lang di importante dita ore nang tinga kahit iso nang no aramido na tiket na aramido na tiket na aramido na ti trabaho na kat ang problema ta kat no nang aramido na trabaho na kat siyempre nagiti nagiputos katay umad daon Tatay umot ati mang kalampag iti opisina na. Tatamot ket might mot piman iti programa na karakaro ita student assistant ni reta. Suro kadagiti suro kadagiti kakadua na. Kiri ka up ang subliya madam naman. Okay. Kung kulak na tayo ti
Ya kalau tatay ket adu dagiti kahit na nga mga sabotahe iti programa ni PBBM ni Bongbong Marcos. So nga data ket talaga nga ramidin ti kapagalan na tapno ka ket isabotahe da data assistant aid nga data. Ay siyempre ang magbalimpi man jay kon ni Liner Robredo nga angat Pinoy ta siyempre NGO ngot siyempre basit pa dagiti daduma siguro nga dagita kakamping ket ba kun wala ko data kurang pa kiti data bayad na ti bayad na ti utang na ti pamilya da nga tinaktakaw da so ti kwada dagita da iparwada mo na kita da kalkalo dagita da tattaw dita nga wala ti kwada ket ore da iti panang panangrida kadagiti da malagi ko da iti pas lang iti panangrida kadagiti agis smuggle iti asukal dagiti bagas nga nakalumeng kung kunam no kurang iti supply ket damot gamit lumlumeng iti mat asukal nga kung nga bagan lang ro ni bibim nga anon nga agangkat ket ni damo dagiti tattao nga talaga nga sa bali nga ti panpanunod-dan ket adapet ti nag-comment adati ko na ni Risa Contiveros tamo di nga wala nga pakitang tao kano so no panpanunudan iti gobyerno no ura no aramidan pi man ni Presidente Marcos iti kabaelan no dagiti tattao dagiti politician ket talaga nga baribar ti panunod nga talaga nga mangyari kasapulan nga kunadanghod ket iti dakkelmet lang iti tulong iti dagiti tattao met lang iti tumulong kuma dagiti politician awan nga talaga dagiti daduma isu nga di ko nakurtatay ket ada dagiti tattao pa lang agkwada nga anda pa lang akseptaren nga talaga nga naabak da nga natata kumunda anda nga makakunada nga anda nga ang kami nga maka-move on ket siyempre wala karon tulungan tayo latan Nasulita, data piman, assistant aid piman nga data para kadagita da estudyante dagiti teacher ada pa agree nga teacher ka urang pay kalo ya 5,000 nga di ay kat siyempre pangtulong lang mo di amat nga pang sweldo mo di da kayo mo at least at least pay kita dapat itud mo ti gobyerno mang tulong mo kanyayo at least kat ada ti tulong na pe inyo lakit din dagiti nga talaga. Ay, nga kunada, hay, apoy ti tattao nga agpaiso, no kahit mga tulungan, agrali-rali da, agprotestada. No tulungan mo't, agriri da pailaan, agprotestada pailaan nga kurang, kunada pailaan nga kaya ko ni Willie Revillame nga tinulungan na yung jeep na tayo tatay kat bisga agyaman da kat ni kung pala nga may utang ka pa ano ba yan so ngor ka nagiti tattao nagiti Pilipino nga talaga kat sabali ti nagiti tattao kat talaga nga sabali ti mentality dan nga awanan nga talaga iti mangmangyaring nga kwa ay puwaya lagi ti Pilipino yan nga talaga ti rami din panagbalbaliw nya iso ti importante tata awanan di kunalan nga ay iso ga amupay ti kaskastan lagi ti tattao talaga nga number 1 nga pagkapsutan nga talaga iti Pilipino ket discipline number 1 da awan iti disiplinan iti Pilipino nga talaga
panggap karkaron panggap data kwarta kada mawat da agririda awan mawat da agririda ay so nga Amupay kakabsat kakailyan kumusta kayo tamot bagyo kan la Trinidad Turang pamuno ka ano kayo mat nga makalay ti student assistant nga makunkuna at least kumamot at least di tamot kumakat at least mas limpyo mot kuma ita parte ti Cordillera at least mas limpyo mot kuma iti pa santo ustumot ti di panang ipasardeng pa ni kuwa panang ipasardeng pa ni Erwin Tulfo iti panag ibulong da talaga nga maggulong nga talaga at least tata siguro nakita nanti mangyari at least makita siguro ti improvement karkaro ti dahil sumarunong nga panagitid da iti student assistant nga sapay ko mata natal na siyempre ako nakarug no Pilipinong tupay lang awan number one iti number one panggap iti disiplina awan iti disiplina da at least kuma nakita dan na estudyar dan iti kakastanan at least amura siguro iti kastanan iti sumarunoon nga panagitid dan iti student assistant at least sabay iti kuha naman kiti kalaya ko nagtatay kat una pa lang nga talaga kat na pa lang ako na nga experiment kung nadagal kat yung muna nga talaga kat makita mo talaga iti palpak so marunon at least makita mo ito improvement mo niya hapsat kat na pudot pa lang dito napudot pa lang dito isura kas jay kakabsat kantayo kuma iti parang support tayo iti gobyerno ni Marcos kulak time madi tayo man uno kayat tayo iso ti presidente awan mabalin tumulong tayo no adjat at itulong na nadadagiti programa na nga mayat ay kat tumulong tayo mayat kalong ti programa na antiyo pala nga tumulong nga pa niya tiket tayo tasla ni tata simpo ni Vice President Sara Duterte ti DepEd do pa lang madagi ti agrariri mupay no niya talaga ti sinubsubrag pano takin ti aluti ti sinubsubrag ti laplapay dahil so nga awan yeah. So di jay ti reaction ko kun opinion ko iti panagibulong da iti student assistant kadagti tattao nga estudyante nga makipilpilan ibabayin mo lang iti pamilyam nya wag naman dapat makipilpili dito nga honor citizen mo kung ano nga student assistant ay so mabayin tayo mat ala karod kas jay sa atin tumoy nakikita iti sound iti telepono babayu